àwáyé má kú kan ò sí, gbogbo wa la dágbádá kú. Àdúrà tí kálukú wa máa ń gbà ní pé k'Ọlọ́run má jẹ́ ká fọjọ́ ọlọ́jọ́ lọ, ká má fi irun dúdú wọ sàárè. Ọ̀rọ̀ ikú gbajúmọ̀ olórin ẹ̀mí Bùnmi Akínàánú táwọn olólùfẹ́ ẹ̀ mọ̀ sí Omijé Ojú Mi ba àwọn èèyàn lọ́kàn jẹ́ tí wọ́n sì sọkún kíkorò. Ọjọ́ 13 oṣù kìíní ọdún yìí ni ìròyìn gba gbogbo ẹ̀rọ ayélujára kan wípé Bùnmi Akínàánú Adéoyè ti jáde láyé tó sì ká aráyé pé ó dìgbò ó ṣe. Ó dàrìnà kò, ó tún dojú àlá. Obìnrin náà ló ti wà ní ìdùbúlẹ̀ àìsàn fún ọjọ́ pípẹ́ kọ́lọ́jọ́ tó dé. Ṣáájú ni obìnrin náà ti kọ́kọ́ dùbúlẹ̀ àìsàn fún ọjọ́ pípẹ́ táwọn akẹgbẹ́ rẹ̀ nídìí iṣẹ́ orin sì ń fàdúrà àti owó ràn án lọ́wọ́. Lọ́dún tó kọjá ni fídíò kan jáde níbi tí olórin ẹ̀mí náà ti jókòó sórí àga kan tí ẹsẹ̀ rẹ̀ méjèèjì sì wú tí wòlíì kan sì ń gbàdúrà fún ìwòsàn rẹ̀. Fídíò náà ló mú káwọn olólùfẹ́ rẹ̀ dìde ìrànlọ́wọ́ àti àdúrà fún un. Nígbà díẹ̀ sẹ́yìn ni arábìnrin kan jíṣẹ́ fún olórin ẹ̀mí náà tó fàtẹ̀jíṣẹ́ ránṣẹ́ sínú ẹ̀rọ ayélujára rẹ̀ wípé òun rí àwọn ìran kan sí olórin náà tó sì gbà níyànjú pé kó gbàdúrà gidigidi gan, ṣùgbọ́n Bùnmi Akínàánú kò dá ẹni náà lóhùn pẹ̀lú èsì tó dáa. Àwa gbàdúrà wípé k'Ọlọ́run kó tẹ́ sáfẹ́fẹ́ rere, kó forí àìṣedéédé rẹ̀ kó fi jì í, kó pa àṣìṣe rẹ̀ rẹ́.